mutta teillä on mäkkosia. Muut. Se on yksi inimilma suurtest ja väkevättest, niin tämä võimul ei ole piire. Tavapuukseid, sydamed, varadusekambrid ja aupaigad, sest ta teeb viisakaks, meeldivaks, ilusaks, armastusvääriliseks, isegi ande ja vaimurikkaks. Nii mõnigi vaimukangelane ei leia sellepärast vastukava, kaja, et ta ei anna moodi välja. Ta peab kannatlikult ootama, kuni mood tema kasuks muutub, mis võimaldab tema suuruse ja sügavuse leidmise. See näib maksvat kunstnikude, kirjanikude ning ka mõttetarkade kohta. Mood on poliitiline abinõu, et maksma panna ja häda sellele, kes seda abinõu silmas ei pea või teda õieti ei tarvita. Peab kandma moodipäraseid riideid. Peab taotlema moodipärast keelt, stiili, moodipärast värvi või joont, muidu heidab ühiskond su endast välja. Ehk olgu siis, et keegi suudab oma ebamoodipärasuse teistele kui moodipärasuse peale sündida. Sellest kõigest tuleb järeldada, et moodil on suur eluline tähtsus. Seda suurem, mida elavam on kellegi tarvidus seltskonnaga kokkupuutumises. Niisama peaksid taimama, et mood pole kaugelt ja ainus kergemeelne tuju, vaid tema põhjused peavad peituma sügaval inimese loomuses. Veel enam, tahaks nagu öelda, et mood ei peitu mitte ainult inimese loomuses, vaid et tema mõju alla painduvad isegi loomad, kui tahate taimetki. Eks silmapilguks ajavad omale võimalikult kõik värvikamad ehted ümber. Inimene, kui pisitillukene osa sellest ümbritsevast, mis sigib ja sigitab, võib vaevalt üldisest moodist eralduda. Ka tema, kui ta end ehit, tehku seda ükskõik, missugusate ilusate kõnekäändude ja seletuste põhjendusel, mõtleb vaevalt millelegi muu peale, kui aga toonitab aina oma sugu, kuigi mitte just tema edasikandmist. Inimesele ise äranis meieaegsele kultuurilisele on erootika suure soost edasikandmise kohustusest enamasti muutunud mõnutsemiseks, lõbusaks maitsmiseks, kergeks ajaviiteks. Aga ometi talitab ta kui lilleke kevadel, püüab end meeldivaks ja silmapaistvaks teha. Mida suurem tung, seda kirevam rüü, mida loium kirg, seda värvitu mehe. Seda tõendab moodide ajalugu. Pole kunagi Euroopas leidunud suuremat kirgede lõõma kui renessaansipäevil ja vaevalt on inimkond kunagi kirevamaid kehakatteid armastanud kui just siis. Selleaegsed maalimeistrid ei leidnud oma imelisi värvi, vaid nad olid inimese kehakatetes olemas, torkasid igal pool silma. Iga kord, kui tõuseb uus instinktide möll, avatub ka uus värvikuse armastus, nagu elaksime mõnes inimsolillelises kevadilmas. Ütleme, erootika tõus tähendab teatud pidutsemist, mõnulemist, tähendab pühapäeva, mille ees ka nõuab vaheldust meelte kõdi. Töö on argipäevane ülesanne ja tema on üksluine, igav talitus. Sellepärast, kui näeme kuskil ühiskonnas ahnitsemist kirevate ehete ja ruttu vaheldavate moodide järele, siis võime ilma pikema juurdluseta oletada, et siin armastatakse lõbu ja maitsmist, mitte aga tööd, mis nõuab monotoonsust kehakateteski. Tahaks keegi meie oletusele tõestust leida, siis võib ta seda sammu pea meil kui ka mujal. Astugem või meie pealinna tänavatel ja heitkem silma tuttavaile ja võõraile. Vaadakem meie värviteravaid ruudulisi salle ja heledeid kübaraid, värvikaid jalanõusid, millele veel lisaks antud laknahast krae otseb värvika varjunteid mantleis ja jakke ning lisage kõigele juurde meie igasuguste nahkade üliküllus ja te näete kõik, mis teil vaja näha. Kui värvid meeli erutavad, siis peab karvane nahk kirgede suurust ja ulastust osutama. Peab tähelepanu juhtima nahakandja sisemise lõõma peale. Valgeks ja roosaks värvitud ning puudeldatud inimlik kõrnus loob loomaliku karvasega kõrgu seistes kõige teravama ja mõeldavama vastuolu, mis ei jäta kunagi oma